Dilai High School along Kecheng Si Apartment alumni meet ke paman. Jasmine Lekthepi HSLC asar langang thek phan troxy kebra sirkep tokbor isi ki undun. Keso dat sila terangpi se kachelang je phan kerap kachohang. Birta kelang dona phan saminil hin pen kardom pajiriklo kardom pini birtang ton pen arjek tha. Patumi aruni phai thom kebarni Dilai Higher Secondary School along Kecheng Si Apartment Ninkan Kresir kebra troxy maja 1977 pen non an abarim lo charli atum lapen abarim thanba atum an kachetong kaching rumamai paman pon. Kachetong dun Kecheng Si ke mantang a headmaster Paramananda Talukdar Aduntu ke mantang a headmaster Keshab Chandra Bhagwati ke thom ke chok a headmaster Chandrakanta Chetia abarim assistant teacher Bichitra Tamuli Nobin Terang non ke dobom headmistress Jayanti Teronpi lapen penangan abarim lo ke charliatum chetong don Jai mega tingpen ada por phainer ke bapor lama kang thur lapen chikimo paduponlo por phai sir ke bapor pen theng pia klim ke lapen anarlo por phai kre hini malompen mai pangcheng ponlo mai ke japon lake alumni association Dilai HS school mai phu Chandra Singh Singnar lapen chunbang nobin rongpi pensi mai ke phalam the jai ponlo mai along Dilai HS students atum pen welcome song lapen traditional dance paklang ponlo lapen 1977 pen non an abarim lo chale atuma phan man ke do karbia poho pen archo ponlo lapen ke pajut si abarim thanbang atum pen lam theke jaya por pilo Kecheng Si school established salam ki do kisung pen lo ke charli nang thanbang atum kachepa do khrup lapen adak Dilai ara atum ta kachepa do khrup ajoini pinila pu anang deng nangkele alam the chepaklang podrenti রাইজৰ সম্পূৰ্ণ সহযোগ দিলা ৰাইজৰ শিক্ষাৰ প্ৰতি এই অনুগ্ৰহৰ ঠাইখন কেনেকৈ আক্ষৰিকভাৱে আগবাঢ়ি যায় সেই চেষ্টাৰে বহুতখিনি লোক ওলাই আহিছিলে আৰু সেই ৰাইজৰ সহযোগত মই সুদূৰ নলবাৰীৰ পৰা আহি মই ইয়াত প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলোঁ আৰু মোৰ অনুভৱ বুলি ক'লে মই কি বুলি ক'ম এটা অনুষ্ঠান যেতিয়া নিজে গঢ় দিয়ে এই গঢ় দিয়া অনুষ্ঠানটো প্ৰতি মোৰ অনুভৱটো কিমান ধৰণৰ আজি মই নিজে ক'ব নোৱাৰোঁ ভাষা নাই lapen jasemet lo kachale aphan RD ki pijelam the chethan chemun ponlo maya long abarim lo chale atum kachetong do anta che hokpen ningkarong chipi ponrenti pu is Karbi Anglong pen ke kumthamet si select kon dat bukajan block pen ke nilitum dat Dilai High School lapen ke Jinbaba High School lapen ke Bukulia High School kumthamet laso PM Series School apu thake lake Central School lapen ke laso High School ke All India pen 14600 baji hola sang kon ke nilitum Dilai High School tai hum asila so scheme man ke ansu se kichar lianat ke patko nat sitami develop ponje phasi central bus scheme na pan Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Nilip constituency ke parlo Silonijan langsomi pia hawarlong ken lekthela pen meri teron pia tuma sopi Jasmine Lekthepi non hejong ke pangdak pon HSLC sadlang surihni rain kore ke thom ang thegalong phan troxy kebra sirkep tokbor isian kachepalong don Kedamtang aruni phai thom kep arni rat sai klem bangphu Lawrence Terone hin pen japonsi anti corruption youth power of Assam klem bangphu Emmanuel Killing lapen aria sang ho tum chelangse Jasmine Lekthepi hemalong an humri damlo Jasmine Lekthepi ke non hejong seba pen HSLC sadlang ke tok ang theke baklang ponalong kadokave phan troxy kebra sirke tokbor isian kachapalong dona bang philo Bangsopen ningkarong chipidonsi ningkang sampen archodamsi ansose kacharlia hin ke paprang dun bom thekja phan aning parungpon Jasmine Lekthepi asar bura men lake ken Lekthera pen asar pia men Mary Teronpi alangli kacharli dun school men lake St Peter English High School Siloni Jana Longsi Charlie dunlo Jasmine Lekthepi lapuson ang theke mesen kachapalong dun bangke asar pi asar bura pen danglo rong isila pen nilip ahawara phanta isi thedung anong jumesi kewan pilo Koilamati pen Samson Ingti Karbi Anglong live
Duarbaguri constituency arlo Dadhora polling station sar terang amekar kalitang babu terang asopi sila terang pi kedamtang ciklo Johnny an keso ke pangjisi dokoglo ke boide rajok se kachelang jia phana kisung satami ke doko ajok donrap along pendanglok Karbi Anglong Autonomous Council ke jaha tumalong kirap kajohang arta ningkan krisir ke baw sopi ki jui kaparong ro por hojitsi aking kachejor un eder penajo kachiru kar empen loksi joparni thonang koklo alang litum ki boydet penajok mithanga supi sodet setami si chelang ponun isi joparni jopadapta hemlok si padupon bomlo sila teron pi rongro ki jui ningkarong kachi pinangja porche rahutsi ki sopen loksi chedan nang ronglo kadom kado we phanta non ni lidak da dhora polling station arlo sarte rang arong nasido ili jasme dakke bang athegela lo athege dak terang hep inut au korjang sila terang pialang lik kedam tang ciklo joni prangpen kisu labang so kisu kelang lekeng phulong si kisu nonda chirungun e labang ka chiru kar ems lok lo lapot si alang tum jasmet ili tuma aphan Karbi Anglong ke chariat tu aphan kerap nang pitha labang so alam be sidi lidak lo Nilita supir thelong bang son luchari duning tungdung kisu limi sonte nilita school dun pen ning cheparong duning tung nase niliphan nang pajui long tha niliphan kisu kache langja phan nang rap tha pusi kisu det sila teron pe hin pen adon ara pen danglo Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tuma phan ke rap johang pon kusalo nang men ke ha oh men tu pelo nang kisu kilo oh pilon tenang ipuji ke kerap janji nilitum kove hai hui chepa doisi se chelanglo bonta doktor atum penajok dipu jor hara dimsi ponang pobusinang toilo seta se kache langji aphan tangka asap taka bidet penajok Karbi Anglong ke thekiding atuma phan Karbi Anglong live athengno adon arabatum pen kerap johang pon la pupi te su ka cham dampu buki pu parlang ali la tum tala pusan se jima thalo he ate chi lang imo we tang de lo mati yo la pulo jo alam yang ke nilita the kon long lo kan ni dung hi do lo alang tum han ke sung ge boy da chin lo pen along le phelang ga do ko i putalang tum ta ke du uta kali la pen apole ke do puta kali ke non da ke apa apo widelo asar pihai do lang ke apunu pen apunu la pen ala asar pihai pen alang tum bang hini la sinon hem chu buchelo angke ke kem ke dang bit ke nong kado ka we sai mu anta alang li si ke patir pia bang lo akleng pulo dipu kelite gulakhat la poson le damo usi alang le phanke ne tren pharong lo an bangke la tu manga bidi ju lo kiso bangken ke ngasak uputamane cirungun e asak kota cirungun e ke KRM ke nong anak krom ke thipi potanon bang abang dasan phak dola marapen arjeson rongphar Karbi Anglong live Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso dawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami longpon ikji nili kesu abangge pung pongchot puming mang la som du la pen pharmacy mod la dawai hormu ene endo stami mi la Amar Jivan ko dawai en pen ang thega bangai cholong la so kiso ajoy ni si ni la so dawai chulo no nam bang ke chu bom lo ke non dumi thang ni chuklem chudam ni lo ni lasi pharmacy dawai medical along sitami chel chubom lo sitami hang arjada long li labang so dawai ki chupen nilita okran misen la Clardak pen kachini ji aphan troxy 5 hini trok pho 5 troxy nerke palong humri ignon Keramtang aruni phain kora troxier ni Guwahati rongsopi Pragjotis ITA Center Machkhwalong Kibibon Miss Mr. Kids Teen Assam 2023 along Simlir Kropi Spark Teen Miss Kids Assam 2023 along Kachapa Haidun Pen Karbi Anglong Araraphan Nongmi Ekewanpi
Similar kropi laki dipu rong thengtom arong amekar borsing krolapen minuti sopia supilo. Similar kropi arta laki ningkan kripli lapen St. Mary's High School dipu alongsi sirke pangdeng Charlie Dunbong. Kedam tang apor pen pang e parlaganat aning ki hang par pik pena jo kaprek achatai long setami chepati dun bomlo la sopen non le thota Guwahati rong sopi Pragjotis ITA Center Maskhwa long ki bipon Miss Mr. Kids Teen Assam surhini rang kora ke thom along similar kropi Spark Teen Miss Kids Assam 2023 along chepahai dun pen Karbi Anglong ara daphan nongmi kiwan pi. Pardon, namaskar, hello and good evening to one and all present out here in this beautiful evening. My name is Simner Kropi and I belong to a place which culture and heritage where the largest and the oldest ethnic festival, the Karbi Youth Festival, is celebrated. And today I am representing my own Karbi traditional dress known as Pini, Pipa and Wangkok along with Lekpeng Herat, Chusek and Hag. I am 14 years young, studying in St. Mary's High School, Difu, at the Standard 9. That's all about me. Thank you and have a great evening ahead. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Patumi aruni phai thom ke barni Singhason constituency ke parlu menhan serong langmeglu along kalitang Philip Teron aphan ahema solapen adon arawatum pen kachiki mo joymek kedengpon Kalitang Philip Teron kedamtang Pharokresir ke bra plikebra trok aningkan amahang taxi kedamtang surihini ra ingkora hini aningkan aru achiklo ni phai thom ke barni kesu kacholong logajok bangso pirthe pen chevoi juilo Kalitang Philip Teron reng tikan khai longria pharman kache songa mere kang thuralong penjenglok methang arong ara kiduk kisung laben methang amondulia long setami sai kachepa dukroba bangphu alangli kedam tang apora hot ASDC movement ahot setami ASDC sub branch langmeglu along tami kongchun bangarpu ki khiduna bangphulo lapen lason si methang amondulia long setami penangan asai ki claim kachepa duk abangphulo Bangso pen aruni phai thom kep arni Kalitang Philip Teron Karli arni ningkan isi nang choksi asomaratum lapen adon arab monduli isi araratum pen kachiki mo jaime kedeng padoponlo Aru tarik thom kep arni chavoilo la si pini alangli ningkan isi kicho arni nilitum hem tu ni si pen alangli phan nilitum ninga klong pen chiki modun lo alangli Sutame seneng hem ring me an ki dudun long pa me ya phan bosi nilitum ning samjin pen hem tu ni si pen alang li phan ka chiki mo ajai pe ajai mek pini nilitum deng ponlo la si nilitum kadu kawe kachupha an sutame anang chitong dun na se kadu ve phan stame nilia ke ru pi par pik lo la so ajai mek long alang litum nang ka chitong dun la so program nilitum lo nang ka pachun dun theka po News Report Karbi Anglong Live Kedamtang aruni phai thom ke barni Manja Cattle Farm Demonstration Hall along Ingdeng ke thom Manja Press Club Krungsayamai Padopon Lason si aningkan bang ason thak si peneng surihini reng kora ke thom aningkan le thota Manja Press Club along klem dam rapera bang phubang phetum dohan chetong si koson si Manja Press Club kapaching thur ponjima bang sophutha kaching kiching baya hut chethan ponrenti Bangso ahut Manja Press Club along abarim kongchunbang Robinson Kroaphan MPC along pen pasun tuksi akimi kongchunbang Joy Singh Naraphan si arpu pekpondo Bangso ahut Manja Press Club amai phu Mongol Singh ingti pherangkia thengno kaning jipona tengke Manja Press Club amen pen penangan atum varsai ka choenda matumdu Bonta MPC along ke claim beka tuma bangke pinirni anta thangnat akirapta choham nam delang pusi ningjipon ake no lo ake me lo la puson ye to mat advantage na lo la se nili pini la bakso third executive pen ke pachini kangtung la se ke chepan ki pachini kangtung la palo ka to ka vera panda je manja angkang alo ni to manja press club pen ke komande chitame santia mor pan ki hangda manja press club pen to ke theglong lela Kumane kiklema bang ku basa me tu project pen excellent ko lapen kumane president ka chikrom pen tangka ke handa nilialo president mada press club president ku
kachi krom pen tangka ke andam abang thu masa betum excellent po Lason si kivangja pora ho jongsi nilitum MPC amen pen lapuson sai lang no kachuklem bang do bom lang pulote sodak pen ingsai ponji pusi manja press club amai phu pen lamthi paklang pon lapanan parta MPC amai phu amen pen komat odlang no asai ke claim atum lo ni ki hangdam thap setami do lasi MPC amai phu ke nili hen lo puta mongol singh ingti pen chethan ponthu news report Karbi Anglong live Kedamtang aruni phain kora sirke barni Union Home Minister Amit Shah Manipur along rialong an palidamlo labang sok ka home ridam akimang pon lake Manipur along rialong media khe tuma phan ST status ki PG pualong ST akhe tum jasemet kuki tum kache don dunde kache paklang pona jo soluk soda atomon nang jabom si non anke khai hijan ron ki thorang deng an nangli roglo labang soputha kepang samdunji lapan Manipur along rialong puthot monsam kepado thuji aphansi Union Home Minister Amit Shah hinpen Manipur along rialong an ka homridam padolo Union Home Minister Amit Shah Manipur along rialong nipli apharman homridam ji lapen non kitobom soluk sodak atomona puthak ang ton alam kachini rampen monsam koson si kipadopon thuji mapo aphansi Manipur along rialong an palidamlo lapuson si aru ni phai thom kep arnia bangke Union Home Minister Amit Shah hinpen Manipur along rialong monsam kipadoji aphanpura meitei lapen kukia khe asong japo toma phan phasi kachingki kachethanamai ingni ponlo labang so amai long jasemet risim kangtang ki orabang phwa tuma phan ari ki pachi rungja phanta chuning riponlo Manipur along Raikom Saiki klembang hin pen ke pachini pona tengke non Manipur along soluk sodak atomon lapuan ka phere meme angdeng an nangkeli ro lake hele kaman pen chenglok prek jamarisin imphala long ke do armoris mate risim kirim ahem pen kanghu pon ke do wa joklo anparta ajahak abangke kanghu kali pin setami ame thanga khetum ame thang kacharai kom thekja phanpura ake joy pen hele kaman keron pona som setami du puta thampon Halapu Manipur Chief Minister N Biren Singh hin benabangke labang soluk soda atomon ke pajab lake suspension of operation pu lamdon kache toktang arlo ke do kukia song atoma phansi akoi pipon thiblo pinpur damme athike kidamtang penangana jir kidinga por ho setami arlo ke do kuki la pen meite ya song atom raikom sai khi pen kache teng kheng setami do pon jailo bon setami Central Reserve Police Force Director General Abarim lapen Manipur Government Security Advisor Kuldip Singh hinpen ke pachini ponthuke nonamat ke soluk soda atomon ke paja vekatum lake suspension of operation pu lamdon kache toktang arlo ke do kukia song atom henlo puke thang ang thekta avi lapen nonamat ke pang thek ponlong lelang pini arni an rui pli am pleng tanglo Manipur along rialong soluk soda atomon ke jab Monsam ke doji kalisi prek jama dimalong ke hele ke ap hormu hotar ke phalang nu pen chenglo hem kulat mege kaise tami thek pon longlo lapuson atomon lake jasemet mete ya khela pen kuki jomia khetum rong ka chepathir anglong adong along si thek pon longlo lapuson apora hut kedam tang aru ni phain kora ner kep bhomkuruani pang thek thek the risim ke oratum pen raikom sai khia tumang bong hele ka chawa birta setami longpon lo Lasonsi inut raikom saiki lapen inut abang thu apram setami na hok dunno soluk sodak atomon ke jat ke chenga pora hut mete ya khetum suri isi sose hele lapen helemu imphala longke do armoris pen kanghu pona birta ribdun longlo non puthot kedam tang aru ni phai ingora troxy nerke bangbong suri isi sosa hele inhu ponthulo halapu kukia khetunga phansetami Churachandpur Police Station pen hele kanghu akoi ki pipora birta setami nangpali ponlo Lanchota kalilang arlo ke do kukia song suspension of operation lamdon kache toktang atum kukia khe to phan risim ke pale dona birta setami ripon thoronglo nonamat raikom saikhe hinpen pharo pho an dokai arisim si chelong ponchotlang setame non Amit Shah Manipur ka homridam pen kanghu pon arisim ke do an setame raikom saikhe ari deng ke pale thu eja phan raikom saikhe tum aning kache the chepaklang ponlo Amit Shah Manipur along rialong vosika chiklo ni phai isiam doji labang song bong ongdong security meeting padopon pen Manipur along monsam ke pado thujia phan bor ipen towar paklang ponpo National Desk Report Karbi Anglong Live Pini Adap Abirta ke lapan si kang tonik lo arni ki me